قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Dalam riwayat ومسلمة. الفاتحة بالبركة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. سلام الصحابة والقرآن. إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا، خصوصا أرواح سلاسل إسنادنا، خصوصا مؤلف كتاب في هذا المجلس الشيخ أحمد مشاط، وبن علي بن والمتعلقين بهم، أن الله يتغشاهم الجميع برحمة إلى درجة في الجنة، ينفعنا بهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحيطنا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة. أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف. وبنية أن الله يصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. وبنية أن الله يفقهنا في الدين، يعلمنا التأويل، ويرزقنا الفهم النبيين، حفظ المرسلين، علما نافعا والعمل الخالص. وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون، جامعة شاملة لخير الدنيا والآخرة، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم، التذكر والتذكير، النفع والانتفاع، الإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. شروط المعار. شروط المعار أربعة. Kita semalam, di minggu semalam, membahas terakhir tentang bab isti'arah atau bab ariyah, atau bahasa kitanya bab pinjam meminjam. Dan kita sudah tahu bahwasanya nang ngaran meminjam nitu, nang dipinjam adalah manfaat, bukan barang, tapi manfaat. Dan nang ngaran meinjam nitu manfaatnya ja nang diambil, sedangkan barangnya kada bulih bakurang. Itu kalau semalam, kada bulih bakurang barangnya, itu napa, ariyah atau meminjam barang. Bapang jar semalam, amun seandainya urang meinjam kendaraan jar, ya kan? Kendaraan itu, kendaraan kada mau jalan kecuali bebensin, ya lah. Maka kata-kata urang, meinjam lah jar kendaraannya, ada meinjam kendaraan lawan bensinnya. Napa tu jatuh napa? Amun wadah kita sini sudah tahu sama tahu. Seandainya napa meinjam kendaraan, maksudnya minjam kendaraan dan minta bensinnya, ya lah, minta bensinnya. Walaupun ya kan, nang bagusnya munnya meinjam nitu ka mana menggunakan git urang digantii bensinnya. Ya kalau semalam, jangan urang persyaratan meinjam full tank git urang. Nah, kalinya pas sudah dibulikakan, hanyar sekali putar rodanya habis bensinnya sudah. Nah, jadi tadi kesimpulannya napa? Ngaran jam meminjam ngini, nang diinjam manfaat. Adapun barangnya kada bulih bauna, kada bulih kurang. Ma'a baqa'i ainihi semalam. Kemudian semalam kita membahas tentang rukun-rukun mainjam. Nah, rukun mainjam ngini ampat semalam, ada nang mainjam, ada nang mainjamakan, ada barang nang diinjam, ada sigoh atau ijab kabul. Munnya sorang aja nang handak mainjam, tapi kada nang mainjamakan, kada mau jua. Ada nang handak mainjamakan, nang mainjam kadada, kada mau jua. Nah, harus langkap ampat buting. Nah, kemudian semalam kita membahas tentang syarat orang nang mainjam. Orang nang mainjam ngini pulang sakalinya ada jua syaratnya. Nang pertama tu dikuya sidin di dalam syarat orang nang mainjamakan barang. Habis itu hanya syarat orang nang mainjam. Nah, urang nang mainjamakan barang itu nang pertama syaratnya semalam harus sukarela, tidak atas paksaan urang lain, ikhtiar. Kamudian urang nang mainjamakan barang, inya kawa mambariakan barang nang inya injamakan. Lamun inya kada kawa mambariakan barang nang inya injamakan, bararti kada sah inya mainjamakan barang nitu. Karena itu semalam syaratnya sihhatut tabarru', sah napa mambariakan barang nang inya injamakan. Maka apabila kuitan misalnya, ya kah, anaknya ngini banyak bisi barang, lalu kuitan handak mainjamakan barang anak. Barangnya barang siapa? Barang anak. Nang mainjamakan siapa? Kuitan. Bolehlah? Kada boleh. Kenapa? Karena kuitan kada berhak membariakan, kada berhak membariakan barang si anak. Nah, ini perlu diketahui oleh orang-orang tuha. Ya kah, bahwasanya, ya kah, nang ngaran mainjamakan barang itu kada boleh mainjamakan barang anak. Kenapa? Karena anu, anak nitu, karena sidin nitu kada kawa mambariakan barang si anak. Nah, kemudian nang katiga, semalam nang diinjamakan, urang nang mainjamakan barang ini, inya harus mamiliki manfaat. Nah, maka kada sah urang nang mainjam barang mainjamakan barang urang lain, kaya itu semalam. Kada sah urang nang mainjam barang mainjamakan barang urang lain, batumpang mainjam. Ya, karena kenapa? Karena urang nang mainjam barang orang lain, ya, inya kada memiliki manfaat itu. Tetapi inya hanya dibulihakan memakai. Kan urang nang mainjam barang urang lain tu bahasanya, "Nah, aku bulihakan ikam memakai barang ini." Tapi bukan inya memiliki manfaat barang itu, kada. Nah, ini soalnya kebiasaan kita, pada kita sini biasanya sutil aja handak mainjam-injamakan barang orang, padahal kita mainjam jua lawan urang lain. Eh, pakai haja. Apa aja. Pantar inya nang bisi barang. Nah, bapang solusinya napa? Munnya handak mainjam barang urang lain dari pinjaman nih. Nah, jadi munnya kita nih ada urang misalnya handak mainjam barang, barang nih kita mainjam jua urang lain, padahi ai, nah, munnya aku kada berhak untuk mainjamakan barang ngini. Kada berhak. Lamun ikam handak mainjam, kada papa, cuma ikam bapadah dulu lawan ampunnya. Jar ampunnya hiih, injamakan. Mun jar ampunnya kada, nah kada kawa inya mainjamakan, kada boleh. Mintu. Kenapa gerang? Alasannya di antara hikmahnya semalam karena urang ni bapakaian beda-beda. Antara A lawan B ni beda-beda. Ada nang urangnya perusakan. Ya, kuat napa aja, kuat nang kaya apa aja tah barang dijulung lawan inya rusak. Ada manusianya gini. Ya kah? Tapi ada jua urang nang paapikan. Ya kah, bapakaian ini urang ni baimbai nukar barang dua ikung. Nang saikung ini rusak lo sebenarnya sudah barangnya. Nang saikung ini Ya kah? Ibaratnya sampai hari kiamat tuh kada rusak bang sidin nih. Saking apiknya, saking apiknya bapakaian. Nah, jadi terkadang urang meinjami lawan A melihat urang ni bagus bapakaian, kada apa-apa. Ini urang ni kada bagus bapakaian, kada mau meinjamakan. Nah, bersalahan kalau seandainya urang ini menyewa lawan barang tadi. Mun urang ini menyewa lawan barang nang handak diinjamakannya, itu kada apa-apa. Lah, mainjamakan barang sewaan. Amun seandainya urang nih sudah nyewa rumah misalnya kontan setahunan nih, sakalinya rumah ngini, rumah ni sudah aku bayar. Palaran ikam ja 2-3 bulan mendiami kisahnya sampai habis kontraknya. Munnya handak melanjutakan, bayari sewanya, mun kada ya inggat. Berhak lah inya minjamakan? Berhak. Kenapa? Karena inya memiliki manfaat dengan menyewa. Dan ini penting dipahami, penting dipahami. Nah. Nah. Kemudian, adapun syarat orang nang mainjam barang, maka dua. Nang pertama, semalam orangnya harus tertentu. Nah, amunnya urang nang mainjam barang ni dua ikung, lalu jar nang ampun barang, barang aja, serah ikam nang bedua ni ja, siapakah, siapakah nang handak makai, pakai aja. Aku injami, nah kada sah jar, menurut fikih ni kada sah. Aku injami salah seorang dari kalian berdua aja, kada sah. Nah, ini syarat pada orang nang mainjam barang. Beda mun dibalik, ini urang perlu barang, lalu ada dua ikung nang beisi. Inya aku mainjam lawan salah seorang dari ikam, siapakah, siapakah, injami aku, kada papa, kada masalah. Mun urang nang mainjamakan barang kada tertentu, kada masalah. Cuma mun saatnya urang nang mainjam barang nang kada tertentu, itu nang masalah. Nah. Nang kedua semalam, urangnya itlaqut tasarruf, ya, bebas dalam menggunakan hartanya. Itlaqut tasarruf. Oke, nah, sekarang kita masuk kepada pembahasan mu'ar, syurutul mu'ar, syarat barang pinjaman. Arba'atun, ampat. Jadi syarat napa barang pinjaman pulang? Ampat syarat. Napa aja barang nang boleh diinjam? Yang pertama, an yastafidal musta'iru manfa'atahu, bahwa dapat mengambil faedah oleh orang yang meminjam akan manfaatnya. Artinya barang nang diinjam tadi kawa diambil manfaat. Nah, maka kada sah misalnya mainjam keledai tuha. Keledai tuha, kenapa? Keledai tuha ini kada kawa ditunggangi. Nah, kada sah. Kada sah sidin, i'aratul himar az-zamin, idz la naf'a fihi. Kenapa? Karena kada ada manfaatnya. Jadi amunnya kawa diambil manfaat barang pinjaman ni boleh diinjam, amunnya kada kawa diambil manfaat kada boleh, kada sah diinjam. Nah, ini pertama. Nang kedua, barang nang diinjam ngini boleh dipakai. Sidin wa an takuna mubahatan, dan bahwa adalah ia boleh, dibolehkan. Dibolehkan apa? Dipakai, digunakan. Maka kada sah amun seandainya barangnya ngini haram. Mainjam barang haram kada sah. Contohnya apa? Alat musik. Nah, minjam gitar. Napa lagi? Drum kah? Drum. Nah, lagi alatul malahi, bahasa Arabnya alat-alat malahi. Ngini, ya kah? Anu, kada sah jar menjadi barang pinjaman. Kenapa? Inya kada boleh dipakai menurut syariat. Menurut syariat kada sah, kada boleh. Nah, kada sah pinjamannya, kenapa? Karena kada boleh dipakai. Nah, syarat ketiga, wa an takuna maqsudatan, dan bahwa adalah ia manfaat, anu, manfaat napa, barang nang diinjam nih, maqsudah, dimaksud, dimaksudkan. Wa an yakunal intifa'u bihi ma'a baqaihi, dan bahwa adalah mengambil manfaat dengannya, dengan barang, ma'a baqaihi, serta kekalnya. Artinya kada napa, kada bakurang barangnya nang inya pinjam. Karena itu kada sah mainjam lilin gasan dilikit. Ya, Kak, nya lilin tu dua, ada lilin nang harum, ada lilin nang gasan urang napa, menyalai lampu, amunnya kematian lampu. Nah, amunnya mainjam lilin itu kada sah. Kenapa? Karena barangnya habis. Sedangkan tadi mainjam barang tu kada boleh napa? Kada boleh barangnya bauna. Nah, karena itu jar sidin di dalam, fala tasihhu i'aratus syam'ati lil wuqud. Maka tidak sah napa? Meminjam lilin untuk dinyalakan, kada sah. Mainjam makanan gasan dimakan kada sah jua. Aku minjam dulu makanannya jar. Asal. Nah, sabun gasan mandi sama aja, kada sah jua. Itu seberataan benda-benda nang bakurang, anu, benda-benda nang bakurang amunnya dipakai, maka kada sah diinjam. Nah, gitu. Nah, inilah syarat-syarat napa barang nang boleh diinjam. Habis. Nah, sekarang pulang semalam di antara rukun mainjam ada ngarannya lafaz. Ya sidin, syartu sighatil ariyah. Syartu sighatil ariyati lafdhun yusy'iru bil idzni fil intifa'i au bi talabihi ma'a lafdhil akhari au fi'lihi. Nah, bermula syarat lafaz ariyah, lafaz meminjam. Nah, lafdhun yusy'iru bil idzni fil intifa'. Lafaz yang memberikan paham dengan memberi izin pada mengambil manfaat. Kada mesti harus aku pinjamkan lawan ikam barang ini. Kada mesti kaitu. Pakai ha aja, sudah. Ya enggak? Minjamlah jar barang, pakai aja. Nah, sudah. Cukup sudah tuh. Tuh kada nang harus nang aku mainjam daripada ikam ini, ini, ini. Kada kan mesti gitu. Kada harus formal kaitu, kada. Nang penting dalam lafaznya ada isyarat bahwasanya urang nang dimintai pinjaman ngini mau mainjamakan. Au bi talabihi, atau dengan memintanya, meminta pinjam. Berarti ini datang dari siapa? Urang nang minjam. Ma'a lafdzil akhari, serta lafaz dari pihak yang lain, au fi'lihi, atau memakainya. No. Fi'lihi, melakukannya. Nah. Ya. Bahkan kalau seandainya aku minjam pang jar, julunginya barangnya, sudah selesai, kada masalah. Itu sudah napa? Sudah langsung lawan aksi ngarannya, ya silahkan pakai. Kada pakai nang muntung lagi. Nah, jadi ini taluas sedikit ijab kabulnya, tang kada nang mesti formal kada. Amin. Suratul Ariyah. Gambaran ariyah. An yaqula Zaidun li Amrin, bahwa berkata oleh Zaid bagi Amar. Ini Zaid ini nang meminjamakan, Amar meinjam. Jadinya a'artuka hadza tsauba litalbasahu. Aku pinjamkan akan engkau akan baju ini agar engkau pakai. Nah, jar aku injami ikam jar baju ngini jar gasan ikam pakai. Lalu jar Amar nang minjam, fayaqulu Amrun qabiltu. Nah, aku terima jar Amar. Au yaqbidu, atau ia Atau ia apa? Mengambil. Atau ia mengambil. Ini jar aku pinjamakan ikam anu baju gasan ikam pakai, ambilnya sudah selesai masalah. Nah, kada mesti harus diangsuli lah. Nah, sama. Habis masalah ariyah. Setelah ini masuk kepada pembahasan bab dalam fikih ngarannya ghasab. Ghasab ngini jar kita merampas hak milik orang lain. Ghasab. Nah, napa itu ghasab? Al-ghasbu lughatan akhdhu syai'i zulman. Ghasab secara bahasa mengambil sesuatu secara zalim. Itu ghasab. Nah. Tapi secara fikih lebih umum daripada merampas hak milik orang lain dengan cara merampok, kada. Itu anu terlalu sempit pemahamannya. Mun di dalam fikih lebih luas dari itu. Nah, itu hiji sidin wa syar'an, dan secara syariat ya, secara syara istilaun ala haqqil ghairi bi ghairi haqqin. Menguasai atas hak orang lain tanpa ada hak. Inya kada berhak lawan git urang ngitu, lalu dikuasainya. Dikuasai itu kada mesti inya harus merampok, menadah tu kada. Ya kah? Nang penting amunnya ini git urang lalu diatasinya. Urang tu kita kada tahu ridho kah kada kah, nah kada boleh, haram sudah tu, ghasab ngarannya. Karena itu fikih dan ulama, apa, fuqaha, ya kah, itu mencontohakan ghasab itu sesimpel nih urang bisi napa, bisi peguringan, lalu inya duduki, bepadah kada, sudah masuk ghasab. Wah, mun wahini tu modelnya kita melihat anu kendaraan urang beparkir, kada tahu ni ampun siapa, ampun siapa, kada tahu apa, tak kita duduki, ya kah? Tahu kah urang ni ridho kah kada kah kita duduki? Ini aja ada jua urang nang sensitif banar, kendaraannya tu kada kawa digatuk sama sekali. Ya kan? Sidin setengah jam sekali dimandii sidin kendaraan sidin. Ya kan? Oh, urang no begisik tu pang, oh, kendaraan, oh, kawa licin tu pang kendaraan sidin, samut aja nah, nya tagugur, talingsir. Nah, urang-urang kaya ini kada ridhonya dia duduki kendaraan inya tanpa ada izin. Nah, itu bisa masuk ghasab ini, mengatasi hak orang lain tanpa hak, bukan hak kita, diberi izin kada apa kada, kita duduki. Salah. Dalam fuqaha bahari ta anu menyontohakan model kaya napa? Model kaya tadi. Peguringan urang diduduki tanpa hak, haram. Nah. Istilaun ala haqqil ghairi bi ghairi haq. Tapi nitu seberataan nitu dikembalikan ke adat masing-masing jua pang. Amun adat di kampung nitu kada dianggap inya mengatasi hak urang lain, kada haram. Kada haram. Menurut kita kaya apa adatnya nang tadi mulai duduki kendaraan urang tadi? Apakah dihitung maatasi hak urang atau kada? Munnya tukang parkir jelas aja halal banar tu. Ya kah? Memang tugasnya gasan memindah-mindah, memarkirakan git urang, ya kalo. Nah, jadi ala kulli hal, akhirnya ujungnya patokannya di napa? Diserahakan ke adat setempat. Mun adat setempat madahakan, "Oh, ini maatasi hak urang lain, ini haram." Mun adat setempat madahakan wajar, ya kada masalah. Kada masalah. Karena itu jar sidin di dalam, "Wa yurja'u fil istila'i lil urf." dan dikembalikan pada mengatasi atau menguasai hak orang lil urf, kepada adat setempat. Fama addahu istila kana ghasban wa ma la fala. Maka sesuatu yang dianggap menguasai, mengatasi, nah, kana ghasban, adalah ia ghosob, merampas. Wa ma la fala. Nah, wa hadza fil aqar, dan ini pada aqar. Aqar ini jar kita tanah kosong. Amma fil manqul, adapun pada barang napa? Pada barang yang dapat dipindahkan, ya, fala budda min naqlihi. Maka fala budda min naqlihi, maka mesti daripada memindahnya. Munnya barang nang kawa dipindah tanganakan, maka seseorang itu dikatakan inya merampas hak orang lain amun inya pindah dari satu tempat ke tempat nang lain. Oh, ini penting jua nih, kita harus tahu ini. Ya kah? Maka kalau seandainya kita misalnya di masjid atau di mana orang sudah maandak sejadah bedahulu di suatu tempat, nah, ini jangan diotak-atik gitu, orang ini jangan diangkat-angkat, jangan dipindah-pindah. Kenapa? Kalau pina masuk ghosob. Barang nang kawa dipindah, lalu kita pindah. Sedangkan kita kada tahu ini hak urang lain. Urangnya di mana? Wallahu a'lam, kada tahu. Lalu kita ambil barang urang tadi. Kita pindah atau kita pindah, kita anuakan ke tempat lain. Bisa kena ghosob. Dalam artian inya menjamin, dalam artian lamun ampunnya datang lalu kehilangan barang tadi, inya harus mengganti rugi. Jadi urang nang napa maambil barang, ya, barang itu kada tahu git siapa. Mun kita melihat barang, kada usah diambil, kada usah. Ditakannya aja. Ya, kecuali kita hakun mengganti. Munnya seandainya urangnya sewaktu-waktu napa, waktu-waktu mencari atau misalnya hilang kah, kita babaya mengepinggirakan ja nih. Kita kepinggirakan git urang tadi. Sakalinya hilang. Jakanya kada kita kepinggirakan, ya hilang-hilang jua. Cuma kita kada ganti. Amun kita kepinggirakan, kita ganti. Beh. Nah, jar sidin illa, illa napa? Illal firasya wad dabbah. Kecuali napa? Nah, paguringan. Paguringan jar urang Banjar. Wad dabbah, dan binatang. Masuk dalam kategori binatang sama lawan sepeda motor. Fala yusytaratu naqluhuma, maka tidak disyaratkan memindah keduanya. Amun paguringan urang, kita naiki, kita rabahi, ya kah? Kita kada tahu ini urangnya ridho kita rabahi kada kah? Nah, maka ini ghosob. Ini pondokan misalnya maasrama nih, tahu ja kawan kada tapi mau paguringannya dirabahi. Nah, tampulu kadada kawan ja sorang berabah di wadahinya sini ja. Nih, ente beh. Ghosob. Masuk ghosob. Pada napa jua? Hah? Pada dabbah jua tadi, pada binatang atau ini model kaya napa? Model kaya kendaraan tadi. Nah, ngini semata-mata menduduki aja itu masuk napa? Masuk ghosob. Tapi ujungnya tadi napa? Dibulikakan ke uruf. Habis. Suratul ghasbi, gambaran ghosob. Ayyarkaba Zaidun dabbata Amrin bighairi idnihi, bahwa menunggangi oleh Zaid akan binatang Amar tanpa seizinnya, itu masuk ghosob. Nah, kena insyaallah akan kita bahas, anu, ghosob ngini apakah seberataan harus wajib ganti rugi kita atau kada? Ya kah? Nah, terkadang ghosob nitu, jar sidin, di dalam harus ada, anu, di dalamnya terdapat ganti rugi dan berdosa. Terkadang berdosa ja tanpa ganti rugi. Terkadang ganti rugi ja kada berdosa. Nah, di sini ada beberapa gambaran yang akan disebutakan sidin di sini. Wallahu a'lam. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وأصل الإيمان أن تعتقد أن الله تعالى موجود وأنه تعالى واحد لا شريك له. Dan asal iman bahwa engkau meyakini bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. Ini nang pertama, semalam sudah kita bahas. Kemudian jar sidin pulang, وأنه تعالى واحد لا شريك له. Dan bahwasanya Allah Ta'ala itu esa, لا شريك له, tidak ada sekutu baginya, tidak ada syarikat baginya. Dan makna Allah Ta'ala esa, yaitu Allah Ta'ala esa pada tiga, pada zat, pada sifat, pada af'al. Pada zat, sifat, dan af'al. Maka Allah Ta'ala itu esa pada zat sidin, esa pada sifat sidin, esa pada gawian sidin. Hah? Napa maksudnya esa pada zat sidin? Maksud esa pada zat, Allah Ta'ala esa pada zat sidin, artinya sidin itu kada terdiri dari suku-suku badan kaya kita, tidak terdiri dari suku-suku. Munnya kita ngini basuku, kapala, tangan, batis, parut, ya kah? Sambati ja, itu suku manusia. Itu bahasa orang bahari suku ya, artinya bagian. Kita ini ada bagian badan, ada kapala, ada batis, ada telinga, ya kah? Nah, munnya Allah Ta'ala itu esa pada zat. Arti esa pada zat, napa tadi? Kada basuku-suku. Ini ngarannya mun di dalam tauhid, ngarannya kam muttasil. Kita pernah mendengar kam muttasil fil dzat. Ada pulang kam munfasil fil dzat. Napa kam munfasil fil dzat nih? Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu esa pada zat, artinya sidin kadada tandingan. Kalau pang ada zat yang menyerupai persis dengan zat sidin, kadada. Allah Ta'ala tunggal satu-satunya. Kadada bisi sekutu nang lain. Nah, jadi sidin kada terdiri dari suku-suku, kemudian Allah Ta'ala jua pulang kadada bisi zat tandingan nang menandingi sidin. Itu makna Allah Ta'ala esa pada zat. Nah. Esa pada sifat pang kaya apa jar? Maka Allah Ta'ala bisi sifat 20. Lebih pulang, itu nang dikuya banar, 20 nang wajib diketahui. Nah, esa pada zat nang, esa pada zat sudah lah, esa pada sifat. Nah, esa pada sifat ngini maksudnya bahwa, ya kan, tidak ada dua sifat sejenis pada sifat Allah Ta'ala. Apa maksudnya tidak ada dua sifat sejenis? Artinya kadada dua kudrat, apalagi tiga, kadada dua iradat, kadada dua ilmu, kadada dua hayat. Itu maksudnya esa pada sifat tah. Jadi Allah Ta'ala itu esa pada sifat, artinya tidak ada dua sifat yang sama dalam sejenis. Jelas kah? Ini ngarannya kam muttasil fis sifat. Nah. Allah Ta'ala esa pada sifat. Maksudnya jua pulang Allah Ta'ala itu, ya kah, esa pada sifat, artinya kadada makhluk nang bersifat sama lawan sifat sidin. Jadi dua pemahamannya. Nang pertama tadi kadada dua sifat nang sejenis sama pada Allah Ta'ala, kadada. Satu ja, kudrah satu, iradah satu, ilmu satu, hayah satu, satu ja. Kemudian kadada pulang sifat tandingan nang menyamai sifat Tuhan. Karena itu nang ngaran kudrah satu pada Tuhan aja. Mun makhluk barataan lemah. Ilmu satu aja pada Tuhan aja. Mun makhluk barataan jahil. Nah, itu tak. Ambah pang mun makhluk nitu anu ada nang beilmu, ada nang apa? Oh, itu Tuhan, itu gawian Tuhan. Itu sifat Tuhan, itu cerminan sifat Tuhan. Bukan si pulan tadi nang bersifat dengan ilmu. Bukan si pulan tadi nang bersifat kudrah, tapi itu adalah kudrahnya kudrah Tuhan, ilmunya ilmu Tuhan. Sip. Ya kan? Ini nama ngarannya kam munfasil fis sifat. Jadi kam muttasil fil dzat, seperti kam munfasil fil dzat, kam muttasil fis sifat, kam munfasil fis sifat. Ya, nah. Kemudian, napa tadi sudah? Allah Ta'ala esa pada zat. Allah Ta'ala esa pada sifat. Allah Ta'ala esa pada af'al. Nah, arti esa pada af'al napa? Arti esa pada af'al. Nah, arti Allah Ta'ala esa pada af'al, pada perbuatan, artinya kadada perbuatan nang dapat memberi bekas kecuali perbuatan sidin. Perbuatan apapun nang ada kita lihat di dunia itu, itu kadada nang memberi bekasnya daripada makhluk itu, berataan nang memberi bekas adalah Allah Ta'ala. Nah, itu maksudnya Allah Ta'ala esa pada af'al. Maka di saat sesuatu itu, misalnya contoh, napa tadi, anu, pisau, ya kan, di saat diletakkan kepada sesuatu, maka inya memutus. Api dapat membakar, itu dengan kudrah dan iradah Tuhan. Di saat Allah Ta'ala menghendaki, lalu Allah Ta'ala kuasaakan sesuatu itu napa? Terputus. Dengan sebab napa? Dengan sebab diandak napa tadi? Pisau. Dengan sebab pisau diandak ke mana? Ke benda, lalu terputus benda tadi. Ya, nang bakahandak Tuhan jua, nang berkuasa Tuhan jua. Nah, cuma kebetulan berbarengan dengan meandak pisau kepada benda, lalu terputus. Ah, kada. Jangan salah paham. Inya ada jua nang pina bujur tapi salah. Nang kaya apa tu ta? Jadi jar pisau nitu jar, inya nitu kadada bisi kuasa untuk memutus benda. Hanya saja jar, Allah Ta'ala andaki sifat kuasa pada benda nitu sehingga benda nitu kawa memutus napa? Memutus, anu, pisau tadi dapat memutus benda. Pina bujur ya kalo? Jadinya madahakan, anu, pisau nitu atau gunting nitu inya kadada bisi kudrat iradat, kadada. Cuma di saat inya diandak, kemudian ditatakakan ke barang, lalu taputus barang itu, di saat itu Allah Ta'ala andaki kudrah sidin lawan napa? Allah Ta'ala andaki kudrah sidin lawan si pisau, Allah Ta'ala andaki kudrah sidin lawan si gunting, sehingga si gunting tadi mempunyai kekuatan tersendiri atas titipan Tuhan tadi, kuasa tadi, lalu inya begunting. Itu lain. Itu Mu'tazilah kaya itu pemahamannya. Itu pemahaman Mu'tazilah. Itu lain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kenapa? Karena ujung-ujungnya Si pisau atau si gunting tadi bisi kekuatan sorongan dan bisi kuasa sorongan. Adapun dalam akidah kita kada, segala sesuatu kada dapat memberi bekas kecuali Tuhan. Maka di dalam praktek tadi, ya kah, gunting atau pisau dapat apa? Memutus sesuatu itu seberataan kudrah dan iradah Tuhan tanpa dititipi kepada si pisau itu tadi. Cuma pas berbarengan dengan apa? Berbarengan dengan diguntingakan lawan benda lalu terputus, Allah Ta'ala berkehendak, Allah Ta'ala berkuasa. Lalu pagatlah ia. No, ya kah? Nah, ini tak, ini wahdaniyat essa pada zat, essa pada sifat, essa pada af'al. Nah, sekarang napa dalilnya Allah Ta'ala nitu esa? Dalilnya napa? Dalilnya firman Allah Ta'ala jalla dalam Al-Quran, "Lau kana fihima alihatun illallahu lafasadata. Subhanallahi rabbil arsy amma yasifun." Ya Allah Ta'ala, Allah Ta'ala memberikan dalil nang sangat diterima oleh logika dan akal kita. Napa? Jar Allah Ta'ala, seandainya ada pada langit dan pada bumi ada beberapa Tuhan selain Allah, niscaya bumi lawan langit ni lawas banar hancur sudah. Lafasadata. Lawas banar hancur, kada sampai ke tahun 2024 ni hancur sudah bumi lawan langit. Kenapa ya? Karena kada mungkin di dunia ini, di alam semesta ini ada dua penguasa yang berkuasa. Kada mungkin. Nang ngaran penguasa tu satu. Amun dua orang penguasa, maka mereka akan berperang. Ya kan? Kada mau, kada betaha akur belawasan, kada betaha. Pastinya bakalahi. Namunnya misalnya Tuhan A sangkal lawan Tuhan B, ya kan, Tuhan B sangkal lawan Tuhan A, lalu bahamputan ai, sikung mahamput bumi, sikung mahamput langit, lalu hancur ai. Kawa diterima logika ya kalo? "Lau kana fihima alihatun illallah lafasadat." Kada usah ke Tuhan gin. Masakan aja tah. Ya lah. Mun chefnya banyak, hancur. Seikung chef ngini ketuju napa? Ketuju masin. Seikung chef ngini ketuju manis. Seikung ketuju padas, seikung ketuju hambar, anu, ketuju manis. Kada padas. Hancur. Seikung merasai masinan jar. Nang ketuju pemanis ngini, tambahinya gula. Kena seikung merasai, bah jar, pemanisan ja, tambahinya uyah. Habis dua bungkus uyah. Nang ini menambahi 2 kilo napa? Gula. Ini sekali orang makan stroke langsung. Ya kah, kambuhan langsung penyakit berataan. Kenapa? Ada dua pemikiran pada sebuah, pada semangkok napa? Semangkok masakan. Hancur. Terus, oh, masakan aja munnya sampai dua ikung chefnya hancur. Nang kaya apa munnya alam semesta nang gonol ngini Tuhannya banyak? Kada mungkin. Ya itu. Ya Ta'ala, "Lau kana fihima alihatun illallah lafasadata." Nah, sebuting nitu gin dalilnya. Ya kan? Nah, itu dalil wahdaniyah. Itu jar amunnya seandainya bakalahi, cupang misalnya Tuhannya akur, saling merangkul aja, berbagi tugas, model kaya nang di film Sun Go Kong itu. Kan ada dewa bumi, ada dewa hujan, ada dewa napa-napa macam-macam. Kalau dewanya itu kan akur kalau Tuhannya. Bisa jua kalau jar. Amunnya Tuhannya akur, berartinya lemah. Kadada urang, konsep urang nang bisi kudrah iradah nitu, inya hakun di bawah pijakan urang lain. Kada hakunnya babagi wilayah lawan urang, kada mau. Amun seandainya inya hakun sepakat akur mau babagi wilayah, berarti keduanya lemah. Mun keduanya lemah, berarti inya kada cucuk jadi Tuhan. Tuhan kok lemah? Ya kah? Kada mungkin. Jadi atas takdir kedua Tuhan ngini akur kada mungkin, atas kedua takdir bahwasanya Tuhannya bakalahi maginnya kada mungkin. Munnya jar Allah Ta'ala tadi di dalam Al-Quran, Tuhan banyak hancur sudah bumi lawan langit. Amun dipadahakan akur tadi, nah berarti lazim daripada keakuran keduanya, napa? Lemahnya. Amunnya inya lemah, kada cucuk jadi Tuhan, karena lemah nitu sifat makhluk, mun sifat Tuhan nitu kuasa. Ala, nah, ini. Ini khulasahnya aja, mun kita handak mendalami masalah nang wahdaniyat atau napa, kada mayu waktunya. Tapi kita seminggu sebuting sifat ini, semalam wujud, qidam, baqa, sekarang napa? Wahdaniyat. Jadi kesimpulannya Allah Ta'ala nitu bersifat esa. Esa pada napa? Pada zat, pada sifat, pada af'al. Dalilnya, "Lau kana fihima alihatun illallahu lafasadata." Jakanya ada pada bumi dan langit tuhan-tuhan selain Allah, niscaya hancur sudah keduanya. Nah, wa annahu ta'ala wahidun la syarikalah. Wala mithla lahu wala syibha lahu. Dan tidak ada seumpama baginya pada zat, kadada nang menyamai Tuhan. Wala syibha lahu, dan tidak ada yang menyerupai baginya pada sifat, pada napa, pada zat kadada nang menyerupai, kadada, napa jar kita bahasa wahininya nitu, napa adanya, kembarannya kadada. Kemudian kadada jua pulang napa nang menyerupai pada sifatnya. Nah, wa annahu ta'ala wahidun la syarika lahu, wa la mithla lahu, wa la syibha lahu, laisa kamitslihi syai'un, wa huwas sami'ul basir. Ini ke sini dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ربنا وفقنا أهلنا قراباتنا في ديننا ما قدر وقدر. رب وفقنا وفقهم لما ترضي قولا وفعلا، وارزقنا كل حل دائما وقلة أتقياء ولم نحظى بالخير ومن كل شر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من يسارع في رضاك وتولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.